maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Jesu-Kristo. Adi na kita han ikanapulo kag upat nga Domingo han katuigan. Ako ay Seminarista Mark Eldon Avila han Archdiocese of Palo. Para hanya na nga gospel power hawaray-waray. Linakat ti Jesus ti kang dida ngan kinadto hiya kaupod an iya mga tinun-an haya kalugaringon nga bungto. Pag-abot na han adlaw nga iparahuway, nagtigang hiya magtutdo a sinagoga ngan damo anan hipausa han pakabati ha iya. Nagsiring hira. Diin inihiya pakakuha hiningatanan. Ano nga klase hin kinaadman ani ginhatag ha iya nga bisan an iya mga kamot may gahom pagbuhat hin mga urusahon nga butang. Diri bahiya an panday nga anak ni Maria, ngan bugto niya, hira Santiago, ngan Jose, ngan Judas nga Simon. Ngan diri ba aani an iya mga kabugtuan nga kababayin-an, ngan nalangot gud hira ha iya. Ginsiring hira ni Jesus. Gintatahod an usa nga manaragna, labot la ha iya kalugaringon nga bungto, ngan an iya mga kaurupdan, ngan ha iya kalugaringon nga panimalay. Sanglit waray nahiya pagbuhat dida hin mga orosahon nga butang, labot la hin pagtambal, hin pipira nga mga magsakit, pinaagi han pagpandong han iya kamot ha ira. Naipausa hiya han ira kakulang pagtuo. An pagtuo usa nga gahom, ngan ini nga Dios nun nga gahom, epektibo la kun may ada pagtapod ngan pagtubyan, pero diri na insister kun may ada nakakaulang. Didahan paghatag han Ginoo han tawo hin freedom. Maaram hiya nga may ada ini limitasyon. Ngan ini usa nga buhat hin pagigugmahan Dios nga amo ang tinatawag nga kenosis or an pagpaubos. Karuyag sidngon nga ginkikilala han Ginoo ini nga iya regalo han tawo. Ngan diri niya ginpipirit an iya kaburuton supak han human freedom. Haluyo nga bahin an epekto hini nga limitasyon han human freedom nagpakita han kan Kristo diri pagbuhat hin mga milagro didto han iya lugar han Nazaret. Kay an ira pagkilala kan Kristo ngan an iya tinikangan nagpakita la han ira hibabaw nga pagkilala ha iya. Nganan ira hibabaw nga pagkilala kan Kristo, waray makapatubo han ira pagtuo. Usa ini nga diri maupay nga realidad nga ginsumat ti dahan ebanghelyo ni San Juan. Kinman ni hiya han iya kalugaringon nga tuna, kundi waray hiya karawata han iya kalugaringon nga katawhan. Amo ini ang nakaulang para mabuhat ni Kristo indamo nga mga milagro dito ha iya lugar. Pero ini nga kamatig-a han ira kasing-kasing naghatag kan Kristo hinhigayon para magpadayon han iya misyon pagpasamwak han maupay nga sumat. Ginoo Jesu-Kristo ang kagawasan ngan pagtuo maghadi unta haamon mga kasing-kasing ngan magdara haamon nga daha imo ngan magbulig haamon pagsunod han imo kaburuton. Amen.